Lakha 17 Socheng Dhenta kaparlo Rongmongve angkang along kedamtang Vosik niphai 1, 2025 arni arve kejang kethe parpik ajok Bibi Akro arong along hanging bridge kahenodak ajok rat atum ningduk chepaklangpon. Athe bangso hanging bridge lake Bibi Akro arong erong vetsi kachelengchot lapu kali. Rong 30 sose arong arat atum osomar school kethon kevan lapen hithi kulat along chojor cholang lapen bepar beha kedamji sitame bangso tovarsi chelengbomlo. Jongdame Domrui Men Kathar pen chenglok all Rongagora arat atum sitame bangso tovarsi chelengbomlo. Seta nonke hanging bridge kahenodak ajok penang an akesung pen chetong nangkoklo pusi rat atum pen ningjepon. Ke kaningje adim abang ke lasonlo, mane kedam kevang tame nelitum sungpik. Sitame lang kethe sitame nelitum kedam athai avelo, lanverlo, mane sungpiklo. Mane bojar ledun ta lanverlo, ba osomar school dun ta lanverlo. Anke le komatlo ma lang chuvekji, nelitum ke kaita chongdat atum. Kadokave ta nelitum ke rong isi atum ta non ta dopetlo nelitum ke. Kadokave ta dopetlo, nelitum rong isi atum ta kachongdat angse. Konatlo nelitum ke parunji. Rongmongve le damnang ta nelitum un-e. Kachongdat atum ke. Nelitum ke ladak ke 8 baji pen damlo pulo tangte nelitum ke ladak ke 9 baji kam dhorai nangkok. Anke Rongmongve pen damlo pulo tangte nelitum ke dak ke 9 baji anke nelitum ke phodunde. Anke osomar school dun sitame kasiksak soli. Lasi prapjin pen non kecharibom KAAC team Karbi Anglong along kecharibom kethe keding atum aphan choningripon. Anparta kachinghon CEM Dr. Tuliram Ronghang, Howraghat LA MLA Sir Dorsing Ronghang lapen local MAC Sangpi Kache Rongpipi Baideo atum nang-inghon nangjinso ra prapjin pen bangso hanging bridge nangselam pivek tha pusi choningri padopon. Ajok nelitum ko-an akesung ma, labangso akesung kachepaklangji aphan si nelitum pherangke bitung aphan nangjang nangkoklo. Lasi labangso hanging bridge lake nelitum aphan ahoklo tema, batai batai si repairing nangklempilo, puvoiphit seta labangso alangroi kethe po ajoine si pini an seta lason akesung vangthu roklo. Atheke labangso aroi ko-an pen ne monit atum chinilo, arve kejong tangte thepik hangjang seta June tarik 1 pen labangso alangroi kethe pen ajoine labangso hanging bridge pom apot pini anta Karbi Anglong mate Autonomous Council keja ahin pen itum thang abirta avedet pen ajok nelitum ningduk chepaklangji aphan si pini pherangke atum aphan chephalo. Lasi ahok nanglitum thek-iklongji, nelitum rat atum alam thek-en ta. Lasi prapjin pen labangso dolong nangselam pira nelitum akesung pen nangpehelo asonte pusi nelitum choningripon. Lapen labangso dolong lake dak nelitum Bibi Akro arong arat anchot kali. Domrui to Rongagora laso adolong kachelat lake rong 30 ansose si nelitum chelatlo. Lapen ahok tema PWD kejong pu pen ke dolong nipilo. Puvoiphit ta halapu pen jongsi nelitum damlo tangte kilometer 5 sose dam nangkok. Bonta labangso dolong jongsi nelitum mesen tangte nelitum dak 1.5 kilometer anta ave. School kedun kedam kevang. Lasi nelitum akenangsot ke prapjin pen kachiningri lamthe lahenlo, prapjin pen iselam pi asonte nelitum rat atum ning karongpikpo, lapen non kevangjilang election tame nelitum ongdung apot pensi cherapdunpo pusi nelitum chiningri. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KTV News.